Kata-kata Bugis Gombal zaman dahulu. Rennuku romaki rennu, poli sagalai pasau ingin nawa. Pole nak palele windru, tendi kutuju mata padamu silise. Pole nak palele cinna, sapai sepadamu terasa duamu. Sagala ajakmu pindah, tu dateng seworeng dilaleng hatiku. Tabe ati tu yang ngekak, minanga utaro aso kengammengi. Si jame minasakku alebok palalai asi melerta. Upo minasai sia silere kasarenni pawalu tadua. Bajo paletu kanga sawai darari mareniku risagala ede. Mati ala duai utaru ribabua tenna ikumua. Upapa do camingi utimpak baja-baja teku bokorimu. Aki tekori ketengi alili aliwana atiku rilaleng. Aki tekori saloe masolo baja-baja atiku rilalena. Sengek kak rimulawan ni kubali sengek toki rigilit tinroku. Sengek kak si mata jarum kubali sengek toki si pupurelino. Kegele umangkang ulu matodam makalili witaw matindro. Manip pika riwengi menesa ikumwa wakang matindro. Matindro ku mamipiku ia miku nipi idi miku ita. Maggulili nak palele windu na idi mua tuju nawa-nawa. Dua teluk keraiko ingat mu nama tamu taruh simpulmu. Ia sia minasaku patana waliengi asi melerta. Sagala sapak sagala, sagala makutana kega sagala.